Hello guys, good morning. Ako kistay ti lason na. Ako kistay ti lason na ilaw tay ti itlog. Sapay ko matadyak pag-ibay. Tangamin ti lason na kat makapaibig ka na. Ano gutak nga talaga makapaibig din. Natuma lang ti sa. Gukukis ka pa lang ka aglulwa kang kas dyan. Kung naggalgalip ka ti lason na. Ang padasa umang kastoy. Barang mapraktis ko ti agagang kastoy. Tana may mayat ka na tahang ka nga maiwa. Hanga maiwa deta ramramay mo. Kas dyan. Padas-padasan. Kas dyan. Laukan na kulimlim tata. Ang baka madamdama man nun malal daw na apo nakapagpudo man nun. Pero may ukuri nanok ko ti aldaw. Kas lang agkapsutak pa ino permit po doon. Laukat ti mga bukal. Nice. Anak ko kisak ti duwan. So, 2, 4. Inama. Kasta. Kamuta ti lason na ket ay ti itlog nga agmay kanti kastoy ket magugusto anak kaslang amin sumabali raman nanok ko kaslang umimas tiraman niya. Dito yung tailok na plus lason na